Шупашкарта пурӑнакансене темиҫе ҫул канӑҫ паман шӑршӑ кӑҫалтан урӑх никама та тарӑхтармӗ. Хула ҫумӗнче вырнаҫнӑ Юрма агрофирма чӑх-чӗп каяшне ҫӗнӗ меслетпе тирпейлеме пуҫланӑ. Нумай пулмасть агрофирма хуҫалӑхри чӑх-чӗп каяшне упрамалли пилӗк лаптӑка юсанӑ, черетре улттӑмӗшӗ юлнӑ. Кӗҫех пурте тулли вӑйпа ӗҫлесе кайӗҫ. Ҫӗнӗ технологисене пӑхӑнса кунта халӗ харӑс икӗ ӗҫ тӑваҫҫӗ. Тислӗке пӑрахӑҫланипе пӗрлех ӳсен-тӑран валли усӑллӑ им-ҫам хатӗрлеҫҫӗ. Кунне суткана 250 тонна помет кӑларатпӑр. Ӑна эпир самосвалсемпе илсе килетпӗр ку вырӑна. Кунта хутӑштаратпӑр опилкӑпа, улӑмпа. Унтан 15 сутка хушшинче пӗр икӗ раз ӑна пӑтрататпӑр, чтоб сывлӑш кӗтӗр. И юлашкинчен вӑл пирӗн торф пек пулать вӑл. Тислӗке ятарлӑ вырӑнта тӑватӑ уйӑхран пуҫласа ҫур ҫул таран тытаҫҫӗ. Кушӑхса пынӑ май уй-хире илсе тухаҫҫӗ. Ҫакӑ экологишӗн усӑллӑ кӑна пулӗ. Уйрӑмах тыр-пулшӑн паха им-ҫам. Маларах тислӗкпе апатлантарнӑ ҫӗр ҫинче те халӗ кӗрхи тырӑ ӑнса ӳсет. Ҫӗнӗ мелпе ӗҫлеме пуҫласан кӑтартусем тата лайӑхрах пулмалла. Ҫурла уйӑхӗнче хуҫалӑхра грануллӑ им-ҫам кӑларакан завод тума пуҫласшӑн. Кирлӗ документсене хатӗрлесе Мускава ярса панӑ. Халӗ ӗҫсене пуҫламашкӑн ирӗк парасса кӗтеҫҫӗ. Каяшсене ниҫта упрамасӑр тӳрех им-ҫама ҫавӑракан завода тӑхӑр уйӑх тума палӑртнӑ. Проекта пурнӑҫа кӗртсен Шупашкарта пурӑнакансем ҫуркуннесерен сӑмсана ҫуракан шӑршӑ пирки манасса шанас килет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Анжелика Артемьева, Никита Углев.